Маршалла ду массаьрга а. Хи вай дуьне къовла пхенаш ду. Хи ца хилча йиш яц. Дуьххьара юрт кхуллуш, хин паргӀато а лохий, цу улле кӀотар юхуш хилла. Ткъа вай дай оьшучу хьашта хьажийна а ца Ӏаш, дуккха а цамгаршна дарба карийна баьхна хишца. Юьхьанца дуьйна хӀокху передачин Ӏалашо вай махкахошна Нохчийчуьра дарбане мел долу хиш дӀадовзийтар ю. Юха цул тӀаьхьа цаьрга царах дика эцийта. И аьлла, вай шуна тахана дӀадовзийта билгалдина кхоъ хи ду. Соьлжа-ГӀалара а, Шалажера а, Лекха Куьйчалара а. Цхьаъ вукхунах тера а доцуш, химийн декъехь мел йолу дакъалгаш шеца а йолуш, лаьмнех, диттех, ярех, бецех мел долуш долу дика схьа а узуш, и дика вайна схьакхийдош ду уьш. Жимма церан терго ян вайна хиъчхьана, Дала вешан лоьхучу дарбан тӀе нисвойла вайх муьлхха а. ХӀинца вай долу меттиг Солёная балка ю-кх, нохчийн маттахь дарбан хи ю-кх хӀара. ХӀара кхузахь источник серной воды ю, хӀара чӀогӀа дика дарбан, чӀогӀа полезный источник ю. Кхуза дукха нах бу-кх хьаоьхуш на лечение. Вай республика болчара, гондахь йолу республикашкара хьаоьхуш бу кхуза нах дуккха лечиться дан. Кхузахь шиъ ю кхузахь, шиннах йина ванный меттиг яц. Мужской зал ю кхузахь, женский зал ю. Ткъа хӀинца кхузахь йолу хӀара источник, хӀара кхузахь, хӀара хи мала йиш йолуш ду хӀара, ключ бьёт из-под земли, бухара хьаладолуш хи ду-кх хӀара, дарбан хи дуй. Иштта Делан къинхетам хила кхузахь иштта хӀара источник йолуш, наха чӀогӀа пайда оьцуш меттиг ю-кх хӀара дац. Дукха наха хаза хьа а богӀий, шайн дарбан тӀе а нисло хӀорш, лечение а хуьлий, чӀогӀа реза хуьлуш дӀабоьлхуш нах бу кхузахь. Кхузахь бохуш болу нах лазарша кожаный ю, ревматизм лазарш ду, псориазана иштта лазарш ду-кх цигахь дац, суставаш лаш болу нах хьабогӀу кхуза, иштта чӀогӀа реза а хуьлуш, хӀара источник радоновый олуш ю боху, хӀара ванна яц, хӀара исследовать йина, хӀара исследовать йича, хӀара источник радоновый ванна аьлла кхунах дац и. ТӀаккха вай кхузахь хьалха Ӏийна болу нах, дӀабахана болу нах, и во время военного действия кхуза дӀабахана болу нах, соседний республикашкара, Ставрополера, Ростовера, Ингушетера, кхечанхьара массанхьа кхуза хьаоьхуш, ежедневно дукха нах бу кхуза хьаоьхуш. ХӀара дарба хӀинца шуна ма-гарра, дукха машенаш ю кхузахь хьабаьхкина. Нах бу кхузахь дукха хьаоьхуш лелаш. А? Ну чё? Это чё? Да. Вагор, ой. Ой. Камера. Автомат юкъ. Келлер. Халлош ду, те чё, даххар. А? Чё, алё? ХӀара хи дарбан хир ду, хӀара хи мала йиш йолуш ду-кх хӀара. ДӀавоьдучо шена хи иштта хьаоьций, шишан чу а доттий, посуди чохь набрать а дой, дӀавоьду. ТӀаккха и мала йиш йолуш ду, отстоять йича кхунах температура 40 градусов температура йолуш ду. Вай дӀамир ду-кх хӀара, Дала мукъалахь. Бисмиллах. Дала сагӀа дойла. Интернет чохь дона яздина. Кхузахь шен кафе, эццахь ларёк хӀоттийна яра. Шен чай хӀума, кхидерг хӀума. Кхузахь ситуация муха яра яздина. Со кхуза хьалийлаш с 95-го года ву. Кхузахь Ӏийна гӀазкхаш бац, цара хьала кхузахь дарбане хи ду. Так, с тех пор хьалийлаш ву со. Осень, весна обязательно сайн процедураш йо ас. Да, дехьа дика хила. И даже компания йолуш хана, кхуза софринский бригада яра, лаьтташ цхьа а да кхуза виташ вацара. Иштта вокруг окольными путями хьавогӀура. И 10 дней иштта принять йичи, дехьа дика хилар. Где-то с 50-х, 60-х годов и скважина яра уже. А уже нахана гӀар яьлла, где-то 70-х годов, с годов, с Самары, иштта с России нах хьабогӀура, шайн палаткаш дӀа а итташ, иштта хи принимать деш, хьалийлаш нах бара. С 97-го по 98-й год заниматься деш вара со стадионе. И тренировки, жёсткие тренировки яра каждый день. Полный контакт, спарринг йолуш. Цхьа дегӀ цхьа мелла нагруженный йолуш, ушибаш йолуш. Сарахь хьавогӀура со с тренировки Ӏуьйранна. Горячки веача, уже дегӀ дика хилар, и обратно на тренировку 12 аьлча дӀавоьдура. Короче, эцу хи чӀогӀа поддержка. Цхьа накъост хилла, шегга Петербург, Москва, за граница вахча, и псориаз яра цунна полностью дегӀа, даже и бӀаьргаш тӀехь, векаш олу цунах. Полностью покрытый вара ша бо, даже Израиле Мёртвое море вахча, и дарба ца хилуш, короче, хӀума гӀуля ца хилар. ТӀаккха и источник ю аьлча, кхуза хьавеача, и полностью дегӀ дӀацӀайла, и каждый шарахь хьавогӀуш я боху с Москвы кхуза на лечение. Ца, короче, 100 бахана сон кхуза, акация, корга. Иштта копать дин, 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 кхы хьа а ца яла, иштта мозоль яьлла-кх суна. И с первого, где-то после шести сеансов, короче, раз ша хьа гучуелира-кх, хӀинца пӀелг нийса бу-кх. Кхузахь эс горячкехь суна вовзина цхьа воккха стаг хилла. Настарш луш, царна Серноводске вахара ша боху, Дарбанхе вахара, полностью вайн республика, и по горячим источникам лелла ша боху, кхы дарба ца хилуш, уже ша ваха вожна чохь висина бохура цо. Ткъа цхьа накъост хьа а веана, иштта доху те хӀунда ца воду аьлча, ткъа цо боху ша массо а меттехь ваха а вахана, кхы дарба ца хилира. Мичахь хилира со? Цо иштта объяснить динера, Серноводск хилира, дарба, вот, мелча хи, Брагуны цигахь хилла. ДӀавала самый, говорит, самый дикачу меттехь ца веана хьо, иштта Солёный Балка йогӀун, ша, говорит, еле-еле хьалха гӀаьттина хьавеана ша автостопом. Автостопом хьавеача, хи чу ваьлча, иштта голаш чохь цхьа тых-тых-тых, цхьа теттанаш санна хезира ша бо. После арма ваьллинехь, короче, цхьа дегӀа вистах а ваьлла, раз а халха баьккхинера ша бо, оццул, говорит. Сразу с первого сеанса дарба хилира цунна. И с тех пор автостопом хьавогӀуш, дӀаводуш, иштта лийжаш вара стаг, хӀинца уже гуш вац суна последнее время. Цхьа инвалид вара суна кхузахь вовзина. Цхьа накъост ши ког бацара цунна. И генара юьртара хӀинца мила юрт ю ца хаьа цунна. Ну, гена меттиг яра, цо аьлларг. Ас боху, вай шорта хиш ма ду, кхуза стен лела уьстцул гена. ХӀара хи санна нерваш успокаивать ца доккху сан, бохура цо иштта. Вот, предложение переименовать Солёная Балка Дарбанхи. Ага, гӀалара Дарбанхи. Да, гӀалара Дарбанхи. Да. Да. О, юрт чу дуьйна тхо. ХӀара шалаг хи ду шо, хи ду, чӀогӀа кечдина. Васарш кхударш хье. Хочешь сказать, как я, бабушка? ХӀара мила ду? Это белый шар, да? ХӀара кӀай шалаш ду бах. Хьуьнан юкъера хьаллал хьадогӀуш. Сайн. Хьайн почёмка ши яйца. Шабаш хава хуьлу хьо хьуьнан юкъахь. ХӀинца тӀулгех долларг дойуш волчун хуур ду-кх хӀара. Шалаш хи йистехь бу кхара тӀулг. Цхьамма ца болара, ракушкаш ю-кх. Уже гайти ас шуна. Иштта ша тӀулг бу. Иза кхидолу тӀулгаш иштта декъа кӀай ду. Къаьстина хӀара иштта. ХӀара шен кепаш ю-кх, меттах йовлаза. Ракушки кепаш ю. Ва, ма хьан ца болар. ХӀара чӀогӀа кӀорга чу бахана. Шалаш хи йистехь бу кхара тӀулг. Цхьамма ца болара, ракушкаш ю-кх. Уже гайти ас шуна. Иштта ша тӀулг бу. Иза кхидолу тӀулгаш иштта декъа кӀай ду. Къаьстина хӀара иштта. ХӀара шен кепаш ю-кх, меттах йовлаза. Ракушки кепаш ю. ХӀара хьажа. Иштта кегий ракушкаш хилла бу-кх. Ца хилла, хӀара хьажа. Хьажа, ша ма яра кеп ю-кх ракушки. Ас, Аллахь дехьа кеп ийци, юххе кеп хьа. Бохь тӀогӀала а яра цуьнан уьш. Мел дукха яра ала. ХӀара-м ша ма яра кеп ю, хьажа. Шайга ракушки ботт йора. Иштта дара-кх уьш вовшах летан ракушкаш. Хаза бу хӀара, хӀара хьажа. Иштта кегий ракушкаш хилла бу-кх. А хӀорш кхузахь хилар хӀун бахьана ду ракушкаш? Ца хилла, хӀара хьажа. Хьажа, ша ма яра кеп ю-кх ракушки. Ас, Аллахь дехьа кеп ийци, юххе кеп хьа. Бохь тӀогӀала а яра цуьнан уьш. Мел дукха яра ала. ХӀара-м ша ма яра кеп ю, хьажа. Шайга ракушки ботт йора. Иштта дара-кх уьш вовшах летан ракушкаш. Гина? Лаьттахьий? А, тӀулгаш ду-кх уьш. ХӀинца хӀара хӀун меттиг ю, дийцахьа ван? ХӀаъ. ХӀа, да ма ду, Ӏаьржа ду-кх, хьажа. Яра дона. Ай, шуна ма вари хи, доккха ма ца, баккхичан гӀулехь хари дона, уьш цӀа бац, дӀасабахана дона. Ай, бӀаьста ца типири тириксен. Мела дукха малар цхьа абсолютно, уьш шийла мелча ангийш дӀалоцу, цхьа хӀума дала, абсолютно цхьаъ новкъа ца. А дарба тӀехь муха дуьйцу хьуна, дерг дарба? Дарба, да, къалита, дец аьлла волуш вара баккхийчу наха. Хийрана, хӀокхул дика долуш хи дац вара. Любой дона тӀулг баш, оцу дона, даже машина чу доьттуш баккха дона. И патрубкаш яц, ну, шайн тӀулг баша бай, шайн массо а хиш дӀадетта баккха. Шозза кхуза чу доьттуш ву, любой радиатор цӀанъюкъу цу дона. Даже гӀазкхи баккха, цхьа Москвара вавина, цу жовтачу пузыре тӀулгаш дац, иштта ду аьлла. Ши зуда ялаш хьа а вена, яра хи а милиш дац, вай нохча ца мили, яра хи а милиш дац, иштта гӀуло дӀабахана баккха. Дера вай дац. Дарба тийш, тийш, иштта ду, дарба. Хина бол ницкъ цхьаьна бел бац. А меллаш хаза къамел деш, дарба де аьлла, хи дӀа меллаш да дуй я, дог тийш деш. Дарба ца дайш. Да. Дог тийш деш. Ӏаьржа шалаш де йоьду со, кӀай шалашах яьлла. Аса мелон дела. ХӀара иштта. Иштта уллехь хилла яцара со, ши хи вовшахкхетчахь. ХӀинца соьца шу а ду-кх, гуш ду-кх шуна. ХӀара кӀайниг ду, и Ӏаьржаниг ду. Делан лаам бу-кх. ХӀинца Ӏаьржачун чу ца елира ца алийта-кх, чу ялийта, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Дала дарбане дойла хьо. Дала бусулба нахана пайде дойла хьо, везан Дела. Хьажал, хӀара чохь иза гой хьуна цхьа шен. ХӀинца хӀокху хатта мел чӀогӀа а бу. ХӀинца хӀокху чохь долуш дерг а, хӀара корсам олу хӀокхунах, мох. Иза яц вукхун чохь. И чӀогӀа чехка а догӀу хӀара, хатта а бу хӀокхуьнца, и корсам ю хӀокхуьнца чӀогӀа. Шен цхьа бахьана ду хӀокхуьнан иштта даьржина дара, Ӏаьржа дара. ХӀара хӀинца тахана, селхана тиллина ма яций хӀокхуьнан цӀе. Хьалха дуьйна тиллина ю-кх шен. ХӀинца вайна хьакъаьста оцуьнан бос. ХӀокхо шуна дика гайта. Кхуьнан бос таьӀна бу, оцуьнан бос силло бу. Кийра лазар бац боху, кийрана дарба деш ду боху и кӀайшалаш. Ас мелира чӀогӀа кӀеда ду, хьена а ду. ДуӀа а дина мелира. Дала ша лоьхучу дарбан тӀе нисвойла-кх массо а, везан Дела. Вай жимма малу ца еш, кхуза дахка а, кхечахьа даха а, вай ваьшкахь лаам карийчахьана дарба хӀокху когаш бохь ду-кх вай хьеша а хьуьйсуш. ХӀара иштта охьадогӀу хи, хӀара хьун мел дарбане лаьрра. Кху юххехь Ӏара. ХӀета беддий, хьаддий ша вика хьерий ву. Хала атта а шена эццахь де а карийна. ХӀокху хи йистехь де даьхчи а, дарба хир дара аьлла-м хета. ГӀоле Делехь ю. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Я чехка догӀу. ХӀара чехка догӀу. ХӀокхуьнгахь ницкъ алсам бу. Кхуьнгахь ницкъ алсам бу. Хьанна хаьа, хӀокху чу гӀо леллачу энаш долуш хуьлу. Цхьацца пӀелгийн юкъахь даӀаш долуш хуьлу. И хатта чӀогӀа хаза-хатта баьккхи оцо, оцу чуьра гайтий ас шуна? Йоккха ю. ХӀара хьан цхьа юьхь хьокхуш йилуш ю хӀума? Юкъе, юкъе, хьан, хатта, хатта. Хаза бос бу цуьнан. Мел хьайна бу, ала. Хатта бу тӀе хьокхуш бу. Хатта. Хьажал, цуьнан бос мел сийла бу цхьа. Лила тоьхнарг санна. Кегий долуш, тӀе хьокхийна. Кегий хӀинца дона. Дера шу тӀе хили, лиш, лиш. Хатта тӀе хьокху, кегий кегий долуш. Хьуьнаш шо, дира шайга дан. Хьо дан мел оьха, иштта и ашан иза ю, хатта и аша ю. Дера Ӏарш, Ӏарш ю. ХӀунда диттира орамаш тӀе шайга хьаоьхуш яц. Церан сов кхега йожа, оцу гӀах дохьана, шайн полезный кура. Мел хьайна ю ахьа? Ю, саба хьаькханчу санна ю. Хьажа, оцу чу дӀайоьдуш а мел силли ю. Кира бац, кира хьаькханчу санна силли ю. Дика тӀе хьаькхана, да, цӀахь да, жа яхьана, тӀе хьаькхана. Якъари теза, дегӀа, уже стегот да дулла, шу дуья. Кура къон дика. И хатш эц аптекехь духкуш хуьлу вай, тӀе хьоькхуш долу хатш. Дуьза дигай, уьчу дика гӀура ма. Вай веша дукха хӀокхуза, мах ца белчи. Сом диллаг би дон, гӀура ца хит. Ӏана дахан дугӀ, да, да, дойла хӀокхуза дойла. Дера ахьа догӀу Ӏайшалла ду. О, диага, иза Ӏайшалла, кхузахь гӀовшахкхетта уьш. Ши хи. Дала къайле децас аьлла бара, баккхийчу наха дуьйцу. Оцу Ӏайшалла мовлаш кийран дика ду дона, важа дона, чойн дика ю аьлла дац. И широ наха а дона, шен гӀовшах лахара ийциг уьш мийла-мийла, хӀей ду, мийла-мийла, ХӀокхунна эр ду, хьай бӀаьста цхьа температура хуьлу цунна. Мел шийла дон ша болуш ахь, хьан эцна меллаш дуй? Цхьа а, цхьа проблема, цхьа хӀума ца хилла. Цхьа новкъа еш хӀума. Хидац кхуза. Ай, дон, примерно, шинна хьалла, уьш хӀинца дин лакха догӀа деанчу тера ду вайна. Ша чекх са гуш дац, хӀокху чу дон, цӀе даха дукха дон. Форель цӀар бац, цу жа буш доьху вай, тем более дон. Форель цӀар бу, форель бац. Форель дийца ду, хьала догӀуш, бо, Ӏай. Яхка дон, шийла хилла. Ши кхугурш химеш, абсолютно цхьа а новкъа вайна, цхьаьний сайга ца дон. Хих валар, хи чу лелар дон, хи дика ду кхунна. Хьала, хьала, олуш, токхиш шо беран, дӀа ца йолуш. Уьйран, хӀокху чу хьийсий дика бер волу дан, дӀайоллар. Хи дӀа йолуш, цара олуш, дарба олуш цара, дуй. И оццул, например, ала и дац, валар дуй я, дия дан, валар дер. Алгъа дон, дегӀа дан, цхьацца, ерз декка, екка хилча дон, бераш, чу, ах, кхи дан, дӀа цӀанлуш, любой дон. Сария, сария, любой лазар дац, дия, кожин лазар дац. И валар дер дика. Лера именно молуш дуй дон. Дика, кирана. И хи молуш саг вац, хи молуш саг вац, дон, цхьа лазар хи дац, хи дац, любой тӀулг баш боху цо. Оцу метте машина чу бо дон. И хи чу детташина хьа дон, шозза кху чу детташина, и патрубка чу хи дуй. Цу шай тӀулг баша бой ташта, массара дӀабоьхна баркалла. ХӀунда аьлча цу дон, любой тӀулг баш бой хаьа суна. Даже цхьало цхьаъ вавена, Москвара ваийна бара, шу зуда яьлла, желчный пузырь тӀулг бу аьлла. Хьалавена ши хьеший, хьашочун хир цхьа нохчичу дац. И хи а мийлина, нисса цхьана баттахь хи а мийлина, гӀула хир. Ши хӀусамнана яц цӀогӀар бара кхузахь. ХӀара долу дукха хан ю. Вай кхалхадале дуьйна ду хӀара. Иштта хӀара хи. Дан бакъ ду хӀинца хӀара иштта хьаьтта а дина, цӀиндина. ХӀара тӀехволучо, вогӀувоьдучо, хӀо юьртахь метте-метте дара. ТӀаккха дарбийна ду боху, дӀасакхоьхьуш хи ду. Цкъа даьхьча масийттаза хьо. ТӀаккха хьостах дукха хан яц, цхьа бутт хьалха, цхьа ши накъост веана, Шелара вара и шиъ. ДӀахазахь церан хуур ду шуна. Иштта хи дахь хилла, цара лахара лохкуьрчалара дахь хилла, хӀета эца дара хӀара. Иштта чӀогӀа эца дац аьлла, чам байна а вара и шиъ. Оцу хьалахьажийра и шиъ хӀокху. ХӀун ду аьлла, дийца аьлча. Иштта цхьа йоӀ яра шайн, цхьа дегӀа цхьа хӀуманаш евлла. Едина лелош. Иштта и хи дагадеана, иза дийцина веана, оцуьнца лийчийна, цуьнан гӀоле хилла шайна бахара. ХӀусамнана ю шен база охьаэгаш иштта цхьа. Оцунна дарба йина, и та елла шен бахара. ТӀаккха аса элира цуьнга, делахь иштта дарбане дӀасакхоьхьуш ду, тӀулг башош ду, бохуш ду, оха молуш ду. ТӀаккха бакъ ду, веанчо цӀеххьана мелча, хӀара дуй, важа дуй олий олу, но и мала воьлча и бен мел долуш дац. Оццул дика хи ду иза. ТӀаккха лардеш ду, хӀо бераш хӀинца гӀахь тадина ара. ТӀаккха вон воьдучунна иштта йогӀу кӀам болуш охьаха меттиг а ю. ТӀаккха ца девдучунна довза, хӀо куьрчалахь долий. Лаха а, лекха а цӀераш техканац, я цхьа куьрчал ю, цхьаъ ду тхо ша дерг. Делахь хӀара иштта лекха куьрчалахь ду хӀара. Оцу стага дийцира-кх суна иштта, шен охьаэгаш, хӀусамнана яра шен, ядина лелош, иштта хӀара хи дийцина, хӀара ма елош, та елла шен бахара-кх суна иштта. ГӀоле хилла бахара-кх оцунна иштта, и дара-кх. ТӀаккха хӀара иштта кхин оха хӀара хӀокхул шарахь хӀара ду аьлла дац, но ши бӀаьрга со герга хадо хӀара долу. Иштта баш кхин тӀекхеташ дац, маллуш дагга хьийза гӀа лахделла, йокъа йолу дела. Иштта хӀара дика хи, дика хи ду-кх хӀара, ца девзачун довза а, иштта мала даьхьачун бахьа а хаза иштта. Бакъ ду, да, шайн юучун иштта цхьа мел тенна ма гац хӀара. Шай дац. Цхьа ши пот тесчхьана, кӀур Ӏаржа доккху. Де доккху. ЧӀогӀа ду. Но кхоьш дика кхехкайо. ХӀокхунца шоьс Юсуп таба кхоьш кхехкайо. Юучун иштта ду. Цхьацца хӀума ду кхоханца. Шен цхьа элементаш. Анализ яхьийтина. Анализ яхьийтина. ХӀокхул дика мала хи дац аьлла, тхуна и де кехат дара-кх. Мала. Массо а железо, марганец, шайга и мун чоханца йолуш яра-кх. Стигалара дӀабайна седа, лаьмнашкахь охьабуьйжи сай. Вай дахар ма доцу ца хета, и дуьтуш лийр ду техьа вай. Вай дахар ма доцу ца хета, и дуьтуш лийр ду техьа вай. И дуьтуш лийр ду техьа вай. И дуьтуш лийр ду техьа вай. Зазашлахь схьакхечи бӀаьсте, аренаш сийналлехь яй. Иллица ас безам хастий, и дуьтуш лийр ду техьа вай. Иллица ас безам хастий, и дуьтуш лийр ду техьа вай. И дуьтуш лийр ду техьа вай. И дуьтуш лийр ду техьа вай. ГӀаргӀураш буьйранца ялхо, ярз а ду тӀе детташ дай. Дашо чу дуьненна велхо, и дуьтуш лийр ду техьа вай. Дашо чу дуьненна велхо, и дуьтуш лийр ду техьа вай. И дуьтуш лийр ду техьа вай. И дуьтуш лийр ду техьа вай. Сан некъаш дала марзах дуьйлуш, кхачанаш чу геналлехь дай. Дахара йист йоцу некъаш, ца дойзуш лийр ду техьа вай. Дахара йист йоцу некъаш, ца дойзуш лийр ду техьа вай. Ца дойзуш лийр ду техьа вай. Ца хьоьшуш лийр ду техьа вай. Вай дахар ма доцу ца хета. дуьтуш лийр ду техьа вай, и дуьтуш лийр ду техьа вай, ца дууш лийр ду техьа вай.